Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam untuk junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita menelusuri satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada riwayat At-Tirmizi, warda bima qasamallahu laka takun aghnan nas, dan bersikap redalah dengan apa yang telah dibahagikan oleh Allah kepada kamu, maka kamu akan menjadi orang yang paling kaya. Apa maksud Rasulullah di sini? Rasulullah telah pun memberikan satu definisi kekayaan. Orang yang paling kaya di dunia adalah orang yang paling redha. Betul tak? Kenapa? Sebab jiwa kita tak pernah rasa cukup. Jiwa kita, nafsu kita tidak pernah merasa cukup dengan apa yang kita miliki. Kan? Apa sahaja kekayaan yang ada di dunia, nafsu kita, jiwa kita ingin memiliki dan mendapatkannya. Kekayaan, kesenangan, apa sahaja keperluan yang kita ingini, kita ingin memperolehinya. Tapi Allah berikan batasan. Tidak semua orang memperoleh apa yang diingini. Kita nakkan kekayaan. Kita nakkan harta dunia yang banyak. Tetapi Allah tak berikan kekayaan dan kemewahan itu kepada kita. Allah beri mengikut kemampuan, usaha yang telah pun Allah tetapkan kepada kita. Sebab itu Allah ajar kepada kita melalui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kita bersikap redha. Apa maksud redha? Menerima ketetapan yang telah pun Allah tetapkan. Maknanya Allah suruh kita bersyukur. Bila kita bersyukur, hati kita akan jadi tenang. Kan? Bila kita redha dengan apa yang telah Allah beri kepada kita, walaupun sedikit. Tapi kita bersyukur dan kita redha, maka hati kita akan menjadi tenang. Betul tak? Duit banyak, harta banyak, apa yang kita inginkan kita perolehi, tetapi hati kita tidak bahagia. Sebab itulah bila kita memperoleh nikmat walaupun sedikit, kita bersyukur dan redha, maka kita adalah orang yang paling kaya yang telah pun Rasulullah sebut. Kenapa? Sebab kita dah bahagia. Biarlah aku ada sedikit tetapi aku bahagia. Biarlah aku memperolehi nikmat itu sedikit, kemewahan itu sedikit, tetapi aku bahagia. Aku redha dengan yang Allah telah beri kepadaku. Nampak tak, Allah nak didik kita supaya kita mempunyai sifat tawaduk, sifat syukur melalui redha. Bila kita redha, Allah uji pada kita dengan kesusahan, kita redha. Jadi bila kita redha, kita tak ada pun nak memikirkan, aku susah ni, tak boleh nak mengeluh. Jadi kita akan menjadi susah hati. Kan? Jadi hendaklah kita mempunyai sikap redha,
segala yang telah Allah tetapkan pada kita. Ujian yang Allah beri kepada kita. Kita redha dan bersyukur. Masya Allah, hati kita tenang. Bila hati kita tenang, kita bahagia, maka kitalah jadi orang yang paling kaya di dunia. Kan? Biasa orang kaya dia akan tengok orang yang susah naik basikal. Bestnya dia naik basikal. Dia boleh naik basikal dengan kawan-kawan dia. Ataupun dia boleh naik basikal dengan isteri dia. Bahagianya lah dia. Ketika itu orang yang kaya melihat orang yang tidak mempunyai kereta, kenderaan yang mewah, dia naik basikal. Wah, bahagianya dia. Beruntungnya dia. Pada mata orang yang kaya, dia melihat orang yang susah itu, orang yang bahagia itu tadi, yang bersyukur, yang redha itu tadi. Wah, merekalah orang yang paling kaya. Kenapa? Sebab dia hidup di dunia dengan penuh kesyukuran, penuh keredaan. Mari sama-sama kita amalkan dalam diri kita supaya kita mempunyai sifat redha dalam diri kita. Apa yang telah Allah tetapkan, kita terima dan kita bersyukur serta kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia sikap orang yang beriman yang hebat. Kita sambung lagi pada siri yang kedua, koreksi diri. InsyaAllah, moga kita terus menjadi orang yang paling kaya, orang yang paling bahagia, penuh dengan kasih dan sayang daripada Allah. Wallahu a'lam.